Kule ncwadi ke siyifundileyo kaMprofethi uHagayi nendingazochitha xesha elininzi ndimcacisa. Kodwa ndibona kufanelekile okokuba ndimkhankanye uMprofethi uHagayi as one of the minor prophets eziyi-12 esizifumana eBhayibhileni. NoMprofethi uHagayi oprofeta in the Southern Kingdom, a post-exilic prophet after amaSirayeli ebuyile eBhabhiloni. UMprofethi uHagayi ke uprofeta kanye ngelo lixa. And ukuba ushe bendizawuzakhela unomgogwana we-sub-theme, bendizawuthi kwezi builders, God as the sure foundation of our building. UThixo njengesiseko esiqinisekileyo ekwakheni kwethu. God as the sure foundation in our building. And so lo mprofethi usikhumbuza okokuba as he prophesies post-exile, usikhumbuza okokuba God calls us to be an alternative community. But when God calls us, uThixo akasibizi in ideal situations. uThixo okanye akasithumi imeko zivuma okanye imeko zimnandi. But lo mbhali njengokuthunywa kwakhe umprofethi lo uHagayi, as he prophesies to people who are free but whose mindset is still eBhabhiloni. Ngoba kuyenzeka okokuba ube kanti ngokwempilo okanye ngokwentlalo ukhululekile, kodwa ingqondo nesimo sakho sisakhonkxiwe. So this prophet prophesies to such a nation. He himself, umprofethi uHagayi, is not exempt kule situation aprofeta kuyo. So God calls us as people ourselves abakhonkxiweyo to go to people abakhonkxiweyo ngokwengqondo. Because itimbali, it has been 16 years bephumile eBhabhiloni, and they had stayed there for 70 years. Kukho abantu abazalelwe khona eBhabhiloni in this southern kingdom who do not know what freedom feels like. Kukho abantu abazalelwe apha ekuthinjweni, to whom ukuthinjwa was a norm and they do not know freedom. So bathi bakhululwa, the mindset knows only ukukhonkwa, and freedom is a foreign concept. So uMprofethi uHagayi prophesies to such a nation. God as the sure foundation in our building. Uthi lo mbhali, lo mprofethi ubhali zahlukana nje ezithathu. And kuthiwa ukuprofeta kwakhe was only a few months. Zange ibe nguye nonyaka uMprofethi uHagayi eprofeta. Uthi they had started building ngoba ukuthinjwa kwabo, everything was destroyed. Everything they knew was in shambles. Yonke into that was unknown to them
was destroyed. And they were taken to a foreign land, Babylon. And when they come back, ngoku kanye sebekhululekile, and they had this concept yokuba bekukho itempile eyakhiwe nguSolomon, ukumkani, which was the dwelling place of God. Banengcinga yoba masakhe kwakhona ukuze simbone uThixo simve ngenene nangenyaniso. Let us rebuild. Kodwa kwakheni kwabo, because their mindset was still Babylon, they could not continue. They could not continue to build. Uthi lo mprofeti kubo uthunywa nguThixo uthi yiya kuZerubhabeli and tell them. Uthi lo mprofeti yiya kuZerubhabeli noYoshua and tell them that after 16 years, because to prove that they had been captured even though they are free, but ngoku sele besakha, and they took the material they were building with bayokwakha izindlu zabo, and they were no longer concerned kukwakha into kaThixo. It has become a norm that the Wesley Guild is no longer a dwelling place of God, but it is a place where we fulfill our own needs. Ngokuthi uThixo ngomprofeti uHagai rebuild again. Uthi lo mprofeti, the glory of the former house ayizolingana with the glory of this house again. Uyabuza lo mprofeti uthi ngubani owayeyibonile lendlu ekuqaleni kwayo isebuqaqawulini. Because when the King Solomon built the temple, kuthiwa in all the land yayingekho enjalo. Yadilizwa itempile laphela lathi shwaka ithemba. Kodwa ngokuthi uThixo ngomprofeti uHagai, it is time to rebuild, but when you build this time, God must be your foundation. Uthi ngoba obabuqaqawuli that you are still stuck in, your nostalgia nimanini city yayinjena lenkonzo yayinjena, kodwa uThixo namhlanje the glory of the former house will not be like the one ayakhayo. Because God is building, and it is up to you to form part of it. Senokwenzeka that God has called you for such a time that when He builds this house, yodluleya isebuqaqawulini yokuqala. Kodwa uThixo kuweZerubhabeli uthi yomelela. Uthi uThixo, because igolide ngeyam, uthi silivere ngeyam. So in other words, God says, do not worry about anything. Ngokuba zonke izinto zizezami, and myself as God the provider, I am with you. Do not concern yourself okokuba yayinjani le guilt before. Do not concern yourself with nostalgia okokuba kwakunjani kwilixa lingaphambili. Do not concern yourself and be like me, uthi ndibala iminyaka 17 ndikule guilt yayingafani kuqala. Kodwa uthi uThixo, for such a time I am inviting you in my building, ndimemeni as the sure foundation. Ngoba ubuqaqawuli balandlu yokuqala buza kugqithwa, ubuqaqawuli balendlu ayakhayo uThixo ngoku. Uthi uThixo ke manditsho kuni okokuba He is building. You might not see it yet, but God is at work. It might not show, but God is at work. You might be weary and you might be despondent. Kodwa uThixo, I am at work. You might feel as if siyakha kodwa iziqhamo zethu azibonakali, but God is building. And what you must do is place God at the foundation. Ngoba uthi umbhali lo uyakhayo indlu ngaphandle kwakhe ufumane nokubulaleka. We might exit the Wesley Guild and not see, but God is at work. God is building. God into esiyimema kuyo as guilders is to be part of that.
uthi uThixo manditsho kuni namhlanje that he is at work. I did not look at into endiyilungisileyo, kodwa at this moment God says to me, okokuba mandithi kuni, he is at work. Your toiling is not in vain. Ukubulaleka kwenu akulambathe enkosini. God sees your work. God sees you in your being despondent. It might have been 16 years after siqalile itempile bedlula abantu ebebesakha bokuqala, kodwa uThixo uthi laa ndlu yokuqala bebeyakhile isebuqaqawulini. God is going to do a new thing ngexesha lethu nangexesha elizayo, ngoba ubuqaqawuli bokuqala balaa ndlu will not be matched. Ngoba uthi umpostile uPawulos xa ethethayo athi imbulaleko zakaloku nje azinakufanekiswa nobuqaqawuli osezawutyhilwa kuthi. But we stand in hope that God is going to build into engaphezulu that is beyond us. And when we go and live and lie in our graves, we will say we contributed kubuqaqawuli bendlu yesibini. Even those come zizawubonakala sele sadlula, but God says okokuba yekani laa ndlu yokuqala, susana amehlo enu kulaa ndlu yokuqala, and look at what God is building right now. Ngoba ubuqaqawuli balaa ndlu yokuqala abunawuthelekiswa nobuqaqawuli bale ndlu yesibini. uThixo ke makanigcine, uThixo ahambe nani kokude kwenu naphakade. Amen.